Awe nos ta clausura e temporada di carnaval cu dos hoben. Nos tin Thalisa Llano, cantante den mi sanger, caba e tumba e aña aki, y tambe Nadienne Martina, pianista di e banda Excellence. Anto ta dos muchacho diesocho aña cu bintiun aña y nan ta bay conta nos con binan, con bini nan den muziek. Pa mi por bisa algu di tumba, e aña aki tabata tin diesun hende muhé ku a partisipá. Na 2018 ta tin diestres. E aña aki a bai final sinku, sinku a klasifiká. Talisa, bon bini serka nos den Djasabra. Konta mi algu di bo mes. Diesocho aña, un hóben riba stage kaba kantando tumba. Bai partisipá mas bia na tumba? Sí, e aña aki tabata solamente mi di dos aña partisipando, aña pasá. Esta 2019 tabata mi prome aña. Anto ya, ya kaba mi por bisa mi a eksperensiá hopi, mi a siña hopi. Anto ta wor numa mi a drenta den e mundu, den e parti aki, mundu karnavalesko, e mundu di tumba, ke men di e ta bai, e ta bisa ta progresá. Pa e tumba di mucha bo no a bai nunbia? No, mi ke kanta koro so, pero partisipá si nunka. Anto kiko a impulsá bo pa bo bai tumba? Bon ya pa ami personalmente hopi biaha ta bisa por ta dor di mi mi tata mi famia ku mi tin e influensia esei tambe hunga un ròl pero aparte di esei di mi mes tambe mi ta gusta karnaval mi ta gusta e ritmo di tumba ta kon un un ritmo asina dushi anto ta di nos ke mende mi a haña e gana pa mi hasié un parti di mi algu di mi. Lo ba kant'é ku siguransa? Sí. Sí, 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 sí. Esei semper pa ami ta nesesario. Ora mi subi riba e esenario mi tin ku mustra kiko mi tin aden. Mi ta ègt gusta e kos, anto mi ta hasi mi bèst pa mi demostrá esaki tambe. Nadien, abo ku bo piano? Sigur no, mi tin sigur un dies aña kaba riba dje. Sí, na mi bisa un dies aña, anto mi ta gusta inmensamente. Esei ora mi mira el so, ya un kos ta drenta den mi sanger ku mi ta bisa e no, nos tin ku sigui riba dje. Master mes. Kon bin ba drenta, kon bin ba skohe pa piano? So segun mi piano ta un di e instrumentan mas tiki kompliká, difísil òf mi ta kiboká? Sí, na mi na mi na mi bisa asina aki anto, eigenlijk na promé instante mi no ta kier a kuminsá piano mes. Ta danki na mi mama ku el a inkurensha ami ku mi ruman pa nos kuminsá na e proyekto ku ta tin ku Peco Gomez a inisiá, Instituto pa Formashon Musikal, duna lès na skol. Djei ami ku mi ruman a bai i nan nos a haña invitashon pa nos join Junior All Star. Anto atami aki master gosando te nos ta te mi ta pianista di Excellence. Dus. Formando parti mi ke men, pero ta promé bia ku bo ta bai, promé bia ku bo a partisipá den tumba tambe? No, esaki ta mi di tres aña. Segun mi ta mi di tres aña. Bo kuminsa hoben. Sí, mi kisa mi kuminsa ku segun mi ta mi di tres aña. No mi pensa mi di tres aña, sí, sí, mi di tres aña ku mi ta partisipá kaba den tumba grandi. Anto karnaval mes, esaki ta promé bia òf tambe di tres bia? Esaki ta mi di dos bia. Sí, mi di dos bia partisipando marcha grandi i marcha chikitu. Ki nos por bai ferwagt di Nadièn den futuro pa loke ta trata muzik? Nan mi bisa ku ami ta ègt di focus pa mi por menko ku nan a siña ami, mi tambe lo ke siña mes e hóbennan ku no ta pasobra bo ta mucha muhé ei bo no por toka. Bo mester tin e kurashi purba te ora bo bisa no esaki mi ta gusta mi ke hasiel anto mi por. No laga yu hende bisa bo no ta pasobra bo ta mucha chikitu ki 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 no. Bai e, pasobra bo por e. Anto esei ami ke tambe demostrá na e muchanan i siña nan men kon ku ami a siña pa tambe ta un pianista manera mi ta awor. E ta un sorto di di dibertishon tambe pa bo, bo sa relax e mente? Sí, e ta tur. E ta mi e ta mi trabou, e ta un parti di mi hobby. E ta bo trabou tambe Sí, e ta mi trabou tambe paso laga mi bisa mi ta pianista di excellence plus mi mi ta duna les tambe. Mi ta duna les awor aki tambe ke men di e ta mi trabou, e ta mi hobby, e ta mi tur kos. Bo ta dunando les di piano mes? Sí, mi ta duna les piano. Kiko ta e kos ku hende tin ku tene kuenta kuné ku nan ke kuminsá bai les di piano? Pa mi por bisa si bo ke siña, bo ta siña kon ku bai bin. Ke men di bo tin ku djis hasiel e, anto. Gusta bo mester por gust'é? No, bo mester por gust'el e si bo si bo ta interesá, bo ta djis bai. Si bo gust'el, bo gust'el, si bo no gust'el, bo no gust'el e. Pero pa ami, purba, si bo gust'el e, fine. Bo ta bin di famia músiko, Nadian? Ah, mi tin un opa ku ta ku tabata toka den mariachi, sí. si. Ke leu aya tin un kos ta tote. Si, si, mi tata tambe gusta músika, dus mi tin mi tin hende ku tambe ta e músika ta sinta den nan, si. Talisa, abo si tene dip dip? Si, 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 mi tene dip dip, si. Anto no ta na mi tata so, mi wela tambe, mi wela ta toka piano, mi wela a duna les di kuarta, les di blokfluit, mi opa tambe ta den músika, kompositor, tokadó di piano, e ta den su mes banda antes, mi tin tianan òf tantanan ku tambe ta den músika, ku tambe ta kantante, ke men di e ta kore den mi famia di tur dos banda, di parti mama i di parti tata, ke men di mi tene. E ta den bo sangre. Si, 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 sigur, sigur. Ni maske bo no ta ke. Lo, lo mi tine. Lo mester hasi. Sí. Bo ta bai les di kanta, Talisa? Kiko, kiko nos tin ku tene kuenta kuné ora nos ke kanta? Mi tabata bai les di kanta, mi tabata den e banda Junior All Star Orchestra, ku tambe tabata parti di e organisashon di IPFM. Pa basta aña mi a bai les di kanto. Anto si bo ke siña, esei ta e pregunta, si bo ke siña kanta, ke bo tin tene kuenta kuné? Ya, e ta hopi impor-, tin hopi kos ku bo tin tene kuenta kuné. Kiko asina? Si bo gust'é, bo ta bai p'e, pero un ta turbia bo tin e e e talento. Un ta turbia e gusta bo. Sí, un ta turbia e gusta bo, pero bo por siña hasi así, si bo tin hopi gana, anto ya, bo ke ègt hasi kos, bo mira adelanto, mi ta bisa bo dal bai. Sigui wak kon leu bo ta yega, anto ya, di práktika bo ta bira mas mihó. Pasobra kantamentu no ta manera. Toca, no? No, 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 ta completamente diferente. Hopi hende ta wak como, ay, ta canta so, ta algo fácil, pero e, e tin su cosnan cuné. Um, ke men di, pero um, tocamento tambe tin su cos cuné. Ke men di cada tur cos cu tin di haber cu música, e tin su cosnan cuné. Algo por ta musa fácil, pero Tur kos tin nan kos kuné. Ke meni loke abo ta gusta bo ta bai p'e, bo ta siña anto tiki tiki bo ta bira mas mihó. Ki nos ta bai ferwagt di Talisa den futuro serka serka serka? Aha, futuro serka. Bueno, awoki mi ta den e banda Excellence, ke meni mi tin hopi ekspektativa pa ku e banda, mi ta spera ku kos sigui bira mas mihó, nos ta den hopi toká etsetera, pa hende wak ki talento nos komo hóben tambe tin. Anto pa mi mes, ya, mi ta bai tin mi mes trabou despues, pero lo mi ke sigui. Tin algu di kanto den banda ei pa mi ya mi sigui bira mas mihó mi siña anto tambe mi gana algu kuné pasobra ta algu ku mi gusta hasi tambe no ke men di dor mi gusta hasié mi ta dal bai kuné wak kon leu mi ta yega. Kon a bai ku kon kon ta bo eksperensia ku tumba mi tin un hóben diesocho aña di dos bia den tumba anke ku bo a bin mi ke famia ku masha kos konta mi. Mi eksperensia pa ku tumba. Manera mi a bisa kaba mi a siña hopi kaba ounke ta dos aña so mi a bai mi a haña eksperensia mi a haña tepnan serka varios hende hendenan artistanan konosí ku tambe a duna nan aporte pa bisa mi hey traha riba tal tal kos tal i tal kos hopi hende ta bisa ora bo subi riba e esenario ku bo mira e públiko ei bou e por hasi algu ku bo pero pa ami personalmente nada te mi a bai 22 aña ya ta un dushi sintimentu mi gusta ta riba e esenario ei i mi di kos bon so mi tin di bisa. Kon bo ta dominá paso mi ta suponé ma e yega entrevistá hopi hende ku ta subi esenario nan ta bisa ya tòg kon ku bo bin anke ku bo a subi hopi bia bo tin un tiki nèrvio ei bandanan kon abo ta dominá esei? Pa ami personalmente mi no ta sinti nada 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 di nervio na kas. Mi prome aña tambe ta bisa he bo prome aña hopi hende kiko como ta sinti nada. Mi di dos aña mesun kos ke pa ami mi ta kere mas subi escenario asina tantu bia ounke e escenario di tuma ta hopi diferente kompara ku tur otro pero tog e no a simi nada ke mi di mi ta sinti mi dushi na kas riba e escenario einan mi di. Kos bon so atrobe. Sí. Nadian, kon abo ta dominá esei ora bo subi esenario? Anke ku bo no ta te dilanti, pero bo tin un, un funshon basta importante. Sí, mi ta gaña. Ami sí tin e nerviosismo, no? Top! Pero ora mi subi, kuminsá toka, djei bo ta bisa, ey, ban gosa, pasobra ta p'e koki bo ta. Di e koki bo ta, bo gusta hasi el aki mendi, ban hasi el aki mendi. Ora mi subi, e nerviosismo ta bai sí, pero promé bo ta manera, e, bo ta kore ku nan Nadian, bo ta kiko. No, pero ora bo subi, e ta bai si. Ke men di djei, ora mi kuminsá toka, mi ta sinti mi masha dushi mes. Awor kiko nos por ferwagt di bo komo músiko? Komo músiko kosnan bon so ku mi ku e banda Excellence mi ta spera ku nos por buta ku nos tambe por ku nos tambe tin eksperensha ku nos tambe por buta nos nòmber ei riba esei. Dus esei ta pa mi ta ferwagt komo músiko. I mi tin sigur nos no ta sigui wak bo riba tumba so, riba den festival di tumba so, pero hopi mas. Si, sigur ku si. Mi a, mi tin basta eksperensia tokando yen kaminda, kanto pa Kòrsou tambe, mi a toka riba piano plus keyboard. Ki men di no riba tumba grandi so no. Dus tin mas por verwagt mas di mi. Muchu mas. Si. Talisa abo? Ami tambe mesun kos ku Nadia, nos tin hopi aña ta toka huntu tambe, no den e banda aki so, pero den bandanan anterior. I mi mi tambe a toka basta kaminda, varios kaminda, anto pa ami komo músiko, ya, loke boso lo por spera di mi ku boso ta mira mi mas kaminda, mi ta keda un kaminda so. Anto ku e banda Excellence, ki men di esei ami tin duna di mi parti pa mi hasi kara pa mi bisa un tiki mas konosí, pa boso skucha mas. Di ami ki mi tin adentro tambe di mi banda. Kon ta ku skol? Bon, mi ta un studiante awor aki na UOC, mi ta den mi di dos aña, mi ta studiando pa bira jufrou di skol, maestro di skol, di skol di fundeshi. Ta un trabou ku mi ta gusta masha hopi mes, ta ganando bon, te mi ta den mi di dos aña ta bai, di dos aña ta kasi pasa aki, ke men di skol tambe ta bai bon, skol gran importansia pa ami, ke men di banda di mi musika, Skol tambe tin un balor agregá. Pa bo por para dilanti di klas bo mester por gusta mucha. Kore kon por laga, kon por laga. Algu ku mi gusta masha hopi mes, mi a yega di babysit, mi a yega di, ya mi ta kore stage awoki, anto dor di stage tambe bo ta mira ku si di bèrdat bo gusta e kos, mira ki mi kurason ta piko aki. Great papia ku bo ta lisa Nadiène, great papia ku bosnan ègt bosan ta un inspirashon pa hopi di nos hóbennan, pa hopi di nos hende muhénan tambe. Nadiène riba su piano ta lisa e firmesa ku bo ta kanta kuné. El a, bo sa el a yama mi atenshon p'esei mi di ku bosan dos nos ta bai klausurá e temporada di karnaval i sperando ku p'e próksimo temporada bosan ta ful ful den otro proyektonan nos ta sigui wak bosnan. Danki Dalisa y danki Nadian. Y danki na nos hendenan na cas pa por a sigui otro programa. Te otro siman.